naising tongma sal tini kha kamani kiphilkha naising tongma sal tini kha kamani. Naiwi mano, chwngno phai mairok chai thangkha bini. Aphuru chwng o Don Bosco cheraino phwrwngo. Abo salangkha wngkha. Kaham, chwng tini chini 24 Ramchandraghat Assembly Constituency ni bising khopjak, chini Uttor Podobi ADC Village Committee ni bisingo, chini ward number 2, chini amchaini lukurok bai chini bubagrani thansani khorang pilai twi chwng joto tiyar wnglaijak bubagrani 1 last fight chomani bagwi, aboni bagwi chwng tini kami kami thangwi chini lukurok bai kok salaikha. Chwng jotono tiyar, chini Ramchandraghat amchaio tei kuno CPM, BJP, IPFT ni kwrwi, chwng joto Tiprasa, chwng joto bubagrani logi bo tongo, omo hai khlai chwng joto nok nogo thangwi chwng kok pilai tongo, omo hai kheno chwng kaham response manwi tongo, tamo Munda, tamo Satna, tamo Jora, tamo Debbarma, chwng joto thansa khlai chwng tiyar wnglaijak. Bwskangni je 2023 ni bubagrani 1 last fight chobano chwng chini Ramchandraghat borok tiyar, kwplai khlaina bagwi, kwbang kwbang vote bai kwplai khlaina bagwi chwng tiyar wnglaijak. Ani bagwi chwng tini chini o Uttor Podobini bisingo phailai chwng nok brum brum thangwi bubagrani thansa khorang pilai tongo. Chwng obono saimano je o 1 last fight choba kwplai wngkha hwnkhe chini bubagrani je naharmungo chwng sogwi ya hwnkhe chini Tiprasa je chini permanent solution mannai, chini ha chini sason mannani bagwi chini bubagra je chini bai choba khlai tongmani. Ani bagwi chwng joto chini youth wngthung, buma bodol wngthung, okra wngthung, chwng joto kha bagwi khlai chwng ongkhorlaijak. Chini Ramchandraghat o je kuno party kwrwi, only Tipra Motha, Tipra Motha ni bisingtwi bubagrani chobano chwng kwplai khlainani tiyar wnglaijak. Hambai.